Яшерен камералар. Квадрокоптерлар, фотоловушкалар, скрытая камера. Экологларға ярдәмгә яңа җайланмалар кайтты. Бар күңеллелек бөтен дөньяда. Бар бер ям бүген. Түбән камалалар Габдулла Тукай туған көнен ничек бәйрәм итте? Әби бабаларыбыз моңы. Яш курайшылар фестиваль конкурсының җиңүчеләре билгеле. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. Чүплек ташлаучыларны эзләп табу кыенлык тудырмаячак. Еш кагыйдә бузу очраклары теркәлә торган урыннарында махсус камералар урнаштырылачак. Моңа өстәп Түбән Кама экологларына квадрокоптерларда кайтарганнар. Яңа җайланмалар май айында эшли башлаячак. Күн күреш қолдықлары, іскі тәрәзелер, машина тәгірмешлері. Бұлар барысы да юл үстінде ұқ аунап ята. Әйтірсіңлі кішілер машинадан ұқ шықмеше, қопшықларын тошлап қалдыралар. Кирпеш заводы тересіндегі әлігі шөплік тұрында экологларға кішілер хабар еткен. Зарлар хоқ болып шыға. Ләкин еш кына кагыйда бозучыларны җинаят вакытында тотып булмый, чөнки моңа дәлил кирәк. Хәзер экологларга яңа җайланмалар ярдәмгә киләчәк. Менә шундый видеокамералар еш кагыйда бозу очраклары теркәлә торган урыннарга урнаштырылачак. Алар тәүлек буена эшләячәк, энергияне кояштан алуга җайланган, яңгырга чыдам. Бу елны без яңа җиһазлар алдык, квадрокоптерлар, фотоловушкалар, скрытая камера. Алар безнең эшкә күпкә җиңәйтерлек. Экологлар хабар итүенчә, быел гына 20-дән артык зур шүплек урыннары ачыклана. Әлеге җайланмалар ярдәмендә кагыйда бозучыларны ачыклау мөмкинлекләре арта. Бу яңа оборудование белән без майда эштәчәк. Шулай ук шәһәрдәшләр уяулыгы да кымачау итмәс. Монда очракларга тап булсагыз, фотоларны халык контроленә юлларга кирәк. Гөлия Нигъмәтуллина, Алсу Арысланова, Фәхри Исламов, НТР яңалыклары. Шәбия урамындағы 1-25 йортның 12 қатында янғын шыға. Бүгін иртән біздің редакцияға шунды іштәліктегі мәғлүмәт келіп ирішә. Ошықланғанша оның сәбәпшілері фатир хужалары. Иң ғажәбі, мұны олар аңлап үшләген. Үш дуыз шүпліктен топқан электр шыбықларын түслі металға яндырырға тілегеннер. Мұны балкунда ұқ үшләгеннер. Күршілер құрқып құтқарушыларын шақырталар. Вақиға орынына янғын сүндірушілер, полиция қызметкерлері ашығыш ерде машинасы да келе. Ғайыплы квартир хужасына штраф түлерге тұры келешек. Татарстанның юғары суды Түбән Кама түзәтү колониясының элекке баш хисапшысы Любовь Ғимранова хөкімін раслый. 19 февральда шәһәр суды аны 2 миллион сумнан артык ақша урлау ғайыбын таный. Баласына 18 яш тулғаннан соң 4 йыл ярымға тимер рәшәткә хөкімі шығара. Дөрес, суд скамиясындагы шикаят та язып қарай. Эше барып шықмай. 10 көн элек югалган Түбән Камалы табылган. Аны эзләү эшләре башлануы турында без кичә сөйләдек. 15 апрельдән ул туганнары белән элемтәгә чыкмаган. Волонтерлар кырлар буйлап йөреп, гараж тирәләрен карап чыктылар. Кешеләрдән сораштыру үткәрделәр. Бу хакта материал эфирга чыгып, 2 сәгать чамасы үткәч тә якыннары шатлыклы хәбәр җиткерделәр. Дөрес, аның кайда булуы турында сөйләргә теләмәделәр. Түбән Камада халкыбызның бөек шагыйрын искә алдылар. Бүген Габдулла Тукайның тууына 132 йыл тулу уңайыннан шигърият бәйрәме узды. Шәһәрдәшләр олуг шәхескә булган тирән хөрмәтләрен үзләренең шигърләре аша җиткерделәр. Һәйкәленә чәчәкләр куйдылар. Шигърият бәйрәме исә үзәк китапханәдә үтте. Тантана барышын Альбина Валиева да күзәтте. Бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукай безнең күңелләребездә һәр вакытта да шушы һәйкәлдәге кебек еш матур булып калсын. Бөек татар шагыйры халкыбызның күңелендә мәңге шундый булып калачак. 132 елдан соң да Габдулла Тукай онытылмый, киресенчә аны елда искә алалар, шигырьләрен яттан сөйлиләр. Татарда да гырфан уты кабынганны күрсәтергә күтәрелгән төтен кеше. Эстән яңгыр яуып торгач, халкыбызның бөек шагыйры иҗатын яратучылар үзәк китапханәдә җыелды. Тукай бала чактан зур авырлыклар күреп үсә, тик ул бирешми, сәнгать сөючеләрне үзенең әсәрләре белән куандыра.
Без утак тухайны, умна юллык түгел, 100 юллык шығырларын ятларға тиеш біз дейп, шынки шынды зур мирас қалдырған бізге Габдулла Тукай, әмінде аның актуалігі бүгінгі күнде де бек кішілі. Бүгін яттан сөйле Тукай шығырларын шушы бұлар ең зур бүлігін бейгісінің жүңішлерін де бүлекледілер. 7 яшлік Тимур Ризаев өз номинациясында бірінші. Зине Белекей шоқтан тілі ашылғаннан бірлі Тукай шығырларын бей оқырға яратабыз, әкиятлерін оқырға яратабыз, түнге ұйықларға ятқанда гіл өзлеріне оқиым. Шығырият бейремді Түбен Камылар Габдулла Тукай әсерлерін оқи телепроектында қотнашушылар да шығыш ясады. Топшырылар циклы Энтер каналында шыға. Болар, мәктеп оқшылары, студентлар, журналистлар һәм шәһәр жетекшілері. Өз сөйлем ұсталығын Түбен Камылары Ойдар Мерчинде көрсетешек. Бақытлы шул баладыр. Қайсы дәрсені көңіл бірсе, мұғалімні олық көрсе, білерге ұшқаным білсе. Бұйыл Габдулла Тукайға 132 еш тұлған бұлар еді. Бүйек татар шағырының есімі Татарстандағына түгіл, шет илерді де яқшы таныш. Аның танылған жері и туған тіл, и матур тіл бүгін бүтін жерде яңғырый. И туған тіл, и матур тіл, Дүнияда көп нәрсе білдім, сенің туған тіл арқылы. Альбина Валиева, Максим Липин, НТР Яңғылары. Еш құрайшылар фестиваль конкурсының жеңушілері білгілі. Бұйыл әлігі шарада 350 бала, 30 коллектив қотнаша. Бәйгіде ансамбілергіне түгіл, солистлар, дуэтлар, квартетлар да өз ұсталықларын көрсетті. Шығышларыны мәртәбәлі жюри әғзәлері бәйәлі. Олар қотнашушыларының күйлеріні бошқару ұсталығына, өз өзлерін тұтышына, сәхне костюмларына иқтибар етелер. Әйтерге керек, бұйыл әлігі шара Илдус Садиков есіміндегі балалар һәм яшілер ижаты сарайында 16-шы топқыр өткерілі. Туры ойнау, бұрмалы ойнау. Бұл музыка терминары әлігі балаларға яқшы таныш. Олар бірінші сыныфтан ұқ құрайда ойнарға үйренелер. Бүгін ұсталықларын жүри ағзаларына тәқдим еттілер. Әлігі коллектив ісе өз шығышын күті. Сәхнеге мінерге сынаулы минутлар қалса да, балаларының қолынан иратқан ойын құралары түшмей. Конкурста бірінші тапқырғына қотнашмайлар. Бұл біздің шәһәрімізде 550 бала, құрай бойынша білім ала, шулардан міне 27 коллектив шушы бәйгеде қатнашырға өзлерінің сұрау қағаздарын берділер. Алардан басқа әлі біздің квартетлар, дуэтлар, солистлар да шулай қатнашалар, балалар бақшаларынан да балалар бар. Фестиваль бәйгеге келгенде бұл шәһәрде 16-шы тапқыр ұйыштырыла. Онда 5-тен алып 14 яшкеше балалар қатнаша. Шығышларыны мәртебәлі жюри ағзалары бәйәлі. Олар қатнашушыларының күйлеріні башқару ұсталығына, өз-өзлерін тұтышына, сәхне костюмларына иғтибар етелер. Шығышлары шул хәтлік ұста, хәтті қойбір вақытта көзлерге яшлер келе. Ел бойын әзірленгендер әлбетте балалар, ләкин міне шушындай көңілдерін беріп, құрай мұңына көңілдерін беріп үшлеулері бекірек те көңілді. Хәм оқытушылар турында бірінші сөз айтасым келе. Талантлы оқытушылар ішлей біздің балалар білен. Чүнкі міне шушындай ескеткіш матур етіп, ұста етіп ойнарға үйрету, ол оқытушы тарапынан шулай ук талантны тәләп итә һәм профессионализмны тәләп итә. Конкурс шарты буенча катнашучылар программага кертелгән 3 көй башкарырга тиеш. Моңа өстәп үзләре сайлаган әсәрдә хуплана. Гран-приға 29-шы мәктәптән турғайлар ансамбле ия була. Шулай ук яш айрымлыкларына карап 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар бүленә. Төрле номинация буенча җиңүчеләр дә билгеләнә. Барлык катнашучыларга дипломнар тапшырыла. Гөлия Нигматуллина, Фәхри Исламов, НТР Яңалыклары. Әхәзір Татарстанда һәм шет илләрдә ғүмір үтіші милләттәшләр тұрмышындағы мөһим вақиғалар белән танышырға вақыт жетті. Иғтибарығызға Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез.
Бөтін дүния татар хатын қызлары иштимағы үшмасы Оққалфақ премиясына бәйгі өткере ол 9-11 сыйныф оқушылары арасында оза. Қызлардың тышқы қияфетті сөйлемі, фикірлеу сәләте өз-өзін тұтышы иқтибарға алына. Бұл шара сынау формасында оза. Әлігі башланғыш оңышлы деп табылған ұшырақта конкурсына жәйілдіріп Татарстан әсіңірақ Россия көлемінде тарату планнары бар. Ульяновск өлкәсенең спорт һәм физкультура министрлыгында татар милли көрәше бүлеге ачылды. Бу хакта Димитровград шәһәрендә татарча көрәш буенча бөтен Россия турнирын ачу тантанасында төбәк министры игълан итте. Ил күләм бәйгедә Россиянең 20-гә якын төбәгеннән 100-дән артык көрәшче бил алышты. Камал театрының алыштырғысыз директор Шамиль Закир фестелегіне бағышланған китабы кин жәмәгатьчілікке таратылған. Хатирелер жиынтығы 200 дәнә тираж белән бастырылған һәм Татарстан буенча таратылған. Аның идея авторы Шамиль Закировның бер туған інісі, бөтен дөнья татар конгрессы башқарма комитеты жетекшісі Ринат Закиров. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз, аның номеры 8917-93-73-077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Яңалыклардан соң Түбән каналлар Габдулла Тукай әсәрләрен укый тапшыруын карарга онытмагыз. Бүген сәнгатьле сөйләм осталыкларын шәһәр җитәкчеләре күрсәтәчәк. Карамый калмагыз. Бүгінгі әмінә шулар, мен Рүстәм Асадуллин сіздің білен келесі ұшырашуларға қадар сабылашам. Исән, емін болығыз. Егерме жетінші апрельді Түбенкамда еңғырлы күн, күндіз температура 11, түнде 5 градус жылы болашақ. Атмосфер босымы түркіміш бұғанасының 747 мм тәшкел етті. Синоптиклар фаразлауынша келесі отнада қияшлы хауа тұрышы сақланашақ. Thank you.